Strike. Mantap. Wih. Halo, selamat sore semuanya. Ketemu lagi dengan saya Putra Mori. Kali ini kebetulan ya ada kesempatan, jadi saya mau mancing dulu bersama dengan teman-teman ya seperti biasa. Bang Revolver. Kali ini kita ya lagi-lagi mancingnya ke dermaga lagi. Semoga saja bisa dapatkan hasil yang lumayan lah. Oke, ikuti terus Pancing Mania semakin melengkung. Kita lagi nyiapin bekal sekarang. Kita ini lagi singgah di warung untuk perlengkapan sebentar. Oke. Bekalnya itu satu tas jumbo. Oke, mantap. Oke, kita sudah nyampe, tapi udah malam. Ya, semoga saja keberuntungan berpihak di kita malam ini. Ikuti terus ya, Pancing Mania semakin melengkung. Mantap, mantap, strike. Wis, ikan apa ini? Wis, mantap bro. Wis, ikan memang mantap. Ikan batu batu. Mantap, Pancing Mania semakin melengkung. Akhirnya kita dapat juga hasil pertama. Wih, ditelan nih. Bukan demoto ini, bukan. Wih, ikan kelas ini. Ikan kakap. Kakap merah. Merah anaknya. Mantap. Ikan kakap merah. Oke, hasil pertama, semoga terus dapat. Dapat ikan apa ini? Sembilan kayak tanggiri. Wah, ini saya ingin tidak lihat tadi strike-nya seperti apa ini. Mantap. Ini jorannya juga ini memang sangat tradisional ini. Mantap. Strike. Mantap. Wih, apa ini? Ternyata dan ternyata. Batu. Aduh, saudara-saudara, saya pikir ikan, ternyata batu. Oh, sangat-sangat ya. Nah, anggaplah ikan batu. Oke, tidak melengkung kali ini. Pada malam hari ini kita sudahi sampai di sini acara mancing kita. Berhubung cuaca tidak bersahabat, sudah hujan keras, berangin, kita sudah kedinginan. Yang penting tetap enjoy ya, salam mancing. Dan YouTube cepat monetisasi ya. Pancing Mania semakin melengkung.